Ɲiŋ bee jiibee, sunkutundiŋolu le mu, minnu ye a loŋ ko i siyo be sanji 18, sanji 19, sanji 20, ka jii i la wayiduwo. Alhaji Ousainou Mabo ko. Massa. N na samatoo la niŋ ɲe je. N si n ke n sama. Kadi fele. Brikama North koolu la wo le ti. Ne miss la na sister. I ye a fo i be a ke la ɲaameŋ, aniŋ a be kundaa ɲiŋ, a be maakoyiroo meŋ fanaŋ ke la, a la biriŋ karoo la fannaa ɲiŋ to la, dookuwo la sotoo, meteolu ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ be kundaa le ti meŋ ye a loŋ ko i kummaayaata. I ye a yitandi ɲaameŋ diyaamoo la foloo to. Agriculture meŋ ye a loŋ ko senoo le mu. Kabiriŋ alifaa foloo la bayiriŋ, a keta kuma ti meŋ ye a loŋ ko bii kumanteŋ. Nene ka a yitandi ko meŋ ko senoo, ate mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko bankoo la jusukuŋo le mu a ti. Bari niŋ i naata a jiibee senelaalu la fannaa ɲiŋ to la, i la sembentuyaa loo bankoo kaŋ, a be naasiriŋ baake. Hani ko ŋa a moyi, President Adama Barrow be ɲiŋ taamoo meŋ ye a loŋ ko bankoo la mara kitaaboo la sembentuyandi. Ka a ke findi ka taama, ka i bula bankoo diŋolu ma. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu karte fayilaalu ti, bari hani i maŋ ke karte fayilaa. Hey, Taibu, Taibu. Taibu. I la mobile, i la mobile. Jambandi koleyaa meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ kaŋ. Bari a keta balafaa ti baake, jaabiroo meŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow wo le. A ko, a la mansakundaa be a kalama, a keta a la mansakundaa ye ɲiŋ baake. Ka a loŋ ko, banku kuruŋolu, mennu ye a loŋ ko i be a la mansakundaa kono, i be ɲiŋ jambandoo ka, ka taa taa waati kambe bankoo la. Ate maŋ noo, a ye wo le fo ɲiŋ bari n naata saafe le ko, bankudiŋ kuruŋolu, mennu be a la mansakundaa kono, wolu le be ɲiŋ la ko, woto Adama Barrow, tooɲaa le mu ate maŋ noo, a maŋ noo. N be wo kumoo sembentundiyandi la ka a fo ko, Adama Barrow niŋ a la minister, aniŋ a la director, permanent secretary, they are all negligence. Kaatu muŋ ne tinna ŋa wo fo? Kuuriyaa be tara noo la ite la mansakundaa kono ɲaadii le? Niŋ moolu maŋ i daa dantee ka a fo ite ko wo le be jee totoo noo la. Woto n ka a tandi ko i la monitoring team. Woto all they are all fail in their duty. Muŋ ne be keriŋ bii? Bii dara ntolu le baloo be a kono. N na badi, n na kiyaɲolu, n jambandoolu sotota jee le baŋ? Mansakundaa ye a muta a ɲaata kuwo la. Ko, a kara ɲiŋ ka a ko moolu be ko, n ŋa a loŋ ko moo kuruŋolu be n na mansakundaa kono. Wo moo kuruŋolu minnu be jee, ite le ye kendoolu bondi, i ye wo moo kuruŋolu. Woto i maŋ ɲaŋ na moo kuruŋolu, i ye moo kuruŋolu. Woto bii niŋ a Bankoo bankoo, Singapore ti, wo daa be kumaasee la bankoo kaŋ, January 22nd, January 20. Lokuda is not safe. Ali kana muta kuu la de, ali moo joote hari m bala. N ka sila le, niŋ motoo be ke kaŋ. Sakonti, Kare Siso ɲolu, politiko waata ɲolu. Allahu Akbar. Wolu ko fanna ɲiŋ manifesto, balo tila lumen na. Niŋ wo lonnaalu je, niŋ i be Ali sii, ali sii, ali sii. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Lamin sii, a maŋ koyi. Ale Fansaje. I sono tan. Sono mo. I ka n fele jee. N ka sila le. N maŋ haaɲi. N maŋ haaɲi. Ale Fansaje. Buuba. Buuba, fo i be taama la le fo sukuta. Baraka baake, kumakaŋo to mennu ye a loŋ ko i bori le, ka a yitandi juubeerilaalu la, mennu be feŋ sembe la, aniŋ mennu be naa bula la plateforme ɲiŋ nooma. Kuwolu la mennu ye a loŋ ko bii, bankoo moolu be jikiriŋ ko, niŋ bankoo diŋolu ye i la kartoo sika ye a dii His Excellency the party leader, aniŋ Secretary General Democratic Party la, a be ke la Naa dii le moo, i ye a maakoyi. A fo ɲanta ko naa dii a la. A fo a ye maakoyi, a ye video ke. A fo a ye n be live la yaŋ. Sister, ɲiŋ ko i ye ɲiŋ muta i ye video, a ka live la de. A maŋ fanta. Yoo, n ko le fo, naa ate ka fo a maŋ taa. He, ali kuusu ŋa moolu taama. Naa meeta i koo muta, naa meeta i ɲaa muta. Bankoo bataata, musu fondinkewolu bataata. Sa lafita a ye jii. Ndeysaan. Ata jii, motoo maŋ wutu foloo, i bamba. Motoo maŋ wutu, i bamba. I bamba, i bamba. Yankuba, ɲiŋ diyaa. Samatoo miŋ ye a loŋ. Bii, ok, kaamaŋ siŋo la fo Sukuta. Jee lem de, Sukuta. OYC youth sool lem wolu ti. Faŋo la moolu lem wolu ti. Kawinda, a be ɲaamiŋ. Alawa, alawa, alawa. Thank you, thank you. M be a je. Waatoo siita le de. I ye a je le. Ali ɲaalu be musoolu la. Musoolu niŋ fondinkee, n faŋo la boss fele. Landing Ɲaas. Loo teŋ maafaŋ, m be live UDP TV and Media. Diyaamu moolu ye miŋ be keriŋ, because ali la baaroo le ɲiŋ ti West Coast. Bii miŋ be keriŋ West Coast jaŋ. Haa. Landing Ɲaas, assistant youth coordinator. Aha. Bari ŋa miŋ je jaŋ, alhamdulillah, comme ko bankoo yelemata le. Aha. Bankoo la yelemoo mu muŋ ne ti? UDP la five point agenda. Moolu bee ye wo le je ko, wo le kuu ti miŋ be bankoo samba la ɲaato. Ntolu ŋa partii doolu je, i ye a loŋ ko wolu maŋ feŋ wo feŋ soto Ousainou Darboe, UDP. Aduŋ wolu le moolu ti miŋ ɲanta agenda fayi la. Bankoo moolu se a loŋ ko, niŋ ŋa kartee dii ɲiŋ na, bankoo be taa noo la kuu. Bari a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a la agenda mu Ousainou Darboe. Baaroo kuu jamaa. Moo be noo miŋ mu maɲimeti ko, jaatulu West Coast, wuloo ɲaa bee jaawo bee suuyaŋ kono Sukuta. Kinja Bakar Demite, dandi keli mare fanji jam wo haw tu. Sukuta sanji kara ɲaa tu. Ko wo kallaaji manti bee wo le Sukuta. Wuloo ɲaa bee jaa, abaraka. Abaraka. Ŋa ali bee kontoŋ Gambia. Bari bii. Bii mu taamoolu ti de. Nte wo be daameŋ to bii. Maaloo waati jumaa? So i be live la? Haa, m be live, UDP TV and Media. N ka naa le, n ka naa le. Ɲiŋ mu domandiŋo le ti, i batu fo nomination day, ite i laamee. I batu fo nomination day, inshallah. I be meŋ taa live, UDP TV and Media. I fanaŋ ka bo naŋ Fooɲi le. I ye feŋ fo moolu ye miŋ be keriŋ right now, i be naa ka front because No, we can just stand. Okay, Lamin, diyaamu moolu ye. Diyaamu moolu ye, i be live UDP TV and Media. Demboole. Deal. M be a taama la. Haa. Ɲolu domandi motoo kaŋ. Suuta siinoobaliyaa faŋ i be wo soto la. Ok. Baakoo Bojang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Moolu mennu naata, a ye n wasa, a ye n konoo faa. Because a tuma faŋ, moto meŋ faŋ target, n maŋ naa wo bee soto noo. Miŋ kamma la moto kuwo ɲiŋ ne naata manki jee. Manjiki. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fooɲi be funti kaŋ baake le. Ate ka a la futuwo meŋ fo, aniŋ APRC Fooɲinkoolu. Ntolu ŋa a loŋ ko APRC Fooɲinkoolu, ntolu meŋ be jee, ground to jee, ŋa a loŋ ne ko futuwo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a te taa la. Sunkutiyaa niŋ kambaniyaa le be keeriŋ foloo. Ntolu la futuwo mu sunkutiyaa niŋ kambaniyaa le. M be ali nooma, n kana. Alhamdulillahi. Sambi la kambaniyaa niŋ sunkutiyaa be baŋ na. A be baŋ na. Anduŋ ɲiŋ mu West Coast dammaa le ti. Wallahi. KM koolu fanaŋ be jee, wolu bee be beŋ kaŋ Abuko pour ka naa naŋ. Banjulinkoolu maŋ naa foloo. West Coast Parliamentary, wolu maŋ moolu tara jaŋ, i niŋ Kombo South koo doolu. Wolu maŋ futa noo because of, aha, West Coast. Yes. This is within Brikama, Busumbala, Old Yundum. Old Yundum. And some part of Foni. Foni. Yes. Ha, Lamin. Na wo fo ko motoolu be naŋ kaŋ. A be jii la le by force. I be naa kaŋ, motoolu be kooma la de. Alkofta le baŋ? Saayiŋ ali ye convoy je le, fo ali maŋ futa convoy ma foloo? Ali be a kono le. Inshallah. Woto nambol. I be bori kaŋ ne doma. Jumaa, boy, ɲiŋ futandi ɲe ɲaata jano haye. Okay, thank you, sorry. Ŋa a fo ɲiŋ mu NPP ko. Hani wo le. No, bari m be a taama noo la faŋ. Yeah. A muta ɲana sele, a muta ɲana sele. Ousainou Darboe ko. UDP, a ke kana video de am. Ah, i be bayi la. Okay, no problem. I te bayi la, inshallah. A ke bee mu baadiŋ kiliŋ. Ite sele la siira, fo do be jamfa la. Hani a beteyaata. Dumata, dumata, dumata. A fele jii duŋ. Aha, a muta kuu de. Kono ŋe gana, koni. Be ɲoo kono. Niŋ ko m be boyi la, moo jamaa be jee. Mama. Cissé. Cissé, ŋa naa Mandi Moori. Abaraka. Ali fanaŋ be Sukuta siloo kaŋ. A be wolu to ko. Yoo. I maŋ feekoolu je. Jaŋ mu, jaŋ i si university faŋo, university niŋ i be a taa la, jaŋ fa i si. A fo a ye m be live la, a kaŋo be finti la le de, a maŋ lafi i ye a bayi. A fo a ye m be Facebook live la. M maŋ tara normal video, m be live la, Facebook live. A ka be Facebook live. Nte la. I la voice be finti la. Oh, very sorry. Anduŋ moolu be a jiibee kaŋ na. Very sorry. Ala ye a sooneeyaa doroŋ. By force. A be jii la le. Bee waafita le. Ko Jah Oil le ye a jaŋ sambal maa. Bari m be a bee taa la a bulu. Sorry, you can take drive. A be jii la le. Ala fo a ye duumata. I si a ye n se konboyoo soto noo. Ala fo a ye duumata, i si a ye n se konboyoo soto noo. A ko jii niŋ duuma la, a ko jii niŋ duuma la, a ka video le ke. Niŋ a te soŋ na, masiŋ motoo la. A ko jii niŋ duuma, duuma, a be a be a la soobaa le. M fele kooma jaŋ, m fele kooma, m bi naa. A be media, a ka media le feŋke, taa duuma la. Malick la kuwo maŋ koleyaa. Kono driver la kuwolu maŋ koleyaa. A ko a ye jii too la wo. M be yelema la. Yeman tembe. Okay, yes. Very good. Chairman. IG, IG, IG. IG, IG. Maaɲoo be boyi la jaŋ bii de. Naam. Baayo, Baayo, m be i call la le, m baa la le, m be i call la le. Yalla Brikama koolu melu be tolu kuta kooma wolu le. Bita mayinde. Bari moto jamaa le be a bulu. Bita na moto beteyaata. Hey, Rohi, Rohi, Aja, Bayo call, i ye a fo a ye nte ko m be a call la le, i ye a moyi. Bayo, Bayo. A be jii la le. Moolu juubee. Hey, moolu juubee. Moolu juubee faŋ. Moolu ye i la waatoroo faŋo bula faŋ. Moo maŋ lafi ɲiŋ na. A hanta bulu. Gambiyanolu pareeta le. Sonko ɲa. So, i ye a loŋ i ka kumoolu boyi le, bari i ye a je le. Bari m bee maŋ beŋ de. KM koolu maŋ pare. M baa fele. A be jii la le. Ɲiŋ winoo te baayi la. Inshallah. Aha. Mano, mano. Ay, kiway. Waatoo siita le. Ali ɲaa le be moolu le la motoolu kono. I ko waatoo siita le, baroo ye jii, Gambiyanoolu bataata le. Musoolu fintita naŋ ka bo naŋ marisee to Old Yundum. Musoolu ko Adama Barrow ye jii, musoolu bataata le. Gambiya musoolu be faa la luŋ wo luŋ niŋ i taata Lebong. I be wuluu la i ye faa, walla i diŋo ye faa. Anduŋ moo maŋ lafi wo la, Adama Barrow ye jii. A be jii la le. Hold on, hold on. Look at the man, how they look at the car. Eh? My boss, how you see the convoy? Madu Sila, naa kete. Red card! Red card, red card, red card. West Coast Youth ko red card, Barrow ne red card le. 2016 wo mu domandiŋo le ti. Bari ɲiŋ doo, inshallah, ali maŋ bee niyo silaam. Bii, ok, Barrow hani i maŋ suutoo sii noo. Niŋ i ye kooma jiibee, i komoo siyaata wo le to. Niŋ i ye ɲaamuru, i ye ɲaato jiibee, i ka wo le to tambita. Moolu bataata le. This is too much. Ali ɲaa la baa la. West Coast, n na first star le. N na youth coordinator la ɲaatonkayaa koto, Sadio M Dabo. Ali ye a je le West Coast Youth Wing, i la executive be jaŋ ne. Aniŋ West Coast all the constituencies. I la, a be jii la le, a be jii la le by force. A be jii la le, red card. Maŋ na kooma fanaŋ taa. Waaw. I ye a loŋ time o keɲaa, moolu bee buka finti noo the same time. Ntolu ye time o miŋ fo, n ko la 9, pour m bee se beŋ jaŋ. Oh, n na moo la wati. Membership card. Moolu pareeta le, moolu maŋ tara feeyaa la. M be soobeeyaa la. Peace out. Basiri, Basiri, mun ne? I ka taa office. Lombali kabo. Hani kuu katto ko i ka bondi noo la banko kaŋ, ka a kitandi. Wallahi de. Ntolu ka naa Kuntumoolu la komboyoo ɲaato. A maŋ ɲaŋ duŋ na komboyoo kono. Ɲiŋ komboyoo juubee a be naameŋ naŋ, ko i je, i ye a hayi jaameŋ. Yoo. A be jii la, a be jii la, a be jii la. A be jii la. Ite sabari foloo, ite. No, nte be siiriŋ pipe o kaŋ. Mun ne keta? Aniŋ a ko santo jaŋ. UDP moo munnu? UDP doroŋ ne se ɲiŋ ke noo Gambia jaŋ. A dammaa. N dammaa le se ɲiŋ ke noo. A dammaa. Moolu lafita UDP la le. I fanaŋ waayi. Ko i maŋ moo sii jaŋ, i maŋ feŋ dinkoo la, moo bee naata le because of i ye Gambia la kanu aniŋ patiyo ɲiŋ. N dammaa le se ɲiŋ ke noo. I maŋ moo joo kodi la, moo bee naata jaŋ ne patiyo kanoo kaŋ, bankoo kanoo kaŋ. N fintita naŋ, alifaa kumbandiŋolu lelu be jaŋ, i ye dindiŋolu tambindi i ɲaato. N felentiŋ, n ka taa Sukuta sambi n be futa la. Saayiŋ teŋ mbaalu ye Old Yundum le. Billahi. Doolu be futa la le fo wolu ye ɲina fo, a ye a tara doolu maŋ futa. Doolu be jee kabiriŋ. Haa, doolu futata le faŋ. Bye bye, Neta. I be live UDP TV and Media. Yeah. Diyaamu moolu ye, miŋ be keeriŋ Kombo saatee kono saayiŋ teŋ. Sukuta le kumandiroo ke. Old Kombo Rally n ka taa wo le la. Haa. Kumandiroo ke UDP moolu la. Haa. Haa. Anduŋ moo mondi ye jeeroo ke, i faŋ be a loŋ na le ka a fo tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Moo moo i ye a kanu le, i lafita le. Anduŋ niŋ Allahu Taala kiitita a la, m be meŋ keloo la, m be a soto la le n na ŋaniyoo la. Inshallahu, Ala te m malundi la. Kaatu Barrow niŋ a la moolu, wolu maŋ feŋ noo ɲiŋ bankoo la fo ka moolu murundi kooma, fo danaa meŋ ka sayi wolu to, fo meŋ be tambi la wolu to. Anduŋ m maŋ wo duwaa. N ye meŋ ke le kunuŋ, n ko m maŋ lafi a la, bii ko le mu dii la. Wo le, wo le keloo la banku diŋo le mu UDP. Ali ŋa a bondi jee, ali ŋa a bondi jee, ali ŋa a bondi jee. Bankoo le kanu. N lafita wo le la, ŋa a bondi doroŋ a ye bo jee. A ye a faŋolu maŋ na banku kaŋ. Bari a faŋ daa le ye a fo a ko a te bankoo samba noo la. A maŋ a noo. Anduŋ saayiŋ moo meŋ ye wo fo ali ye, niŋ kuu meŋ keta jee, woto ntolu le ye a ke, woto ali ŋa kaŋ kiliŋ ti, ŋa Barrow ŋa a bondi n na siiraŋ kaŋ, ŋa moo sindi jee meŋ ye a loŋ ko a be bankoo samba la. Ok. Fondinkewolu la kuu, i be muŋ ne fo la, kaatu nte mu fondinkewolu ti, bii m be kontaandiŋ ne, n na kuu le je jee miŋ ye a loŋ ko a mu ɲaato taa le ti, niŋ moo wo moo ye a je, i ɲanta kontaani la a kuwo la, i be muŋ ne fo la fondinkewolu la kuwo kaŋ saayiŋ, nuŋ to ŋa hakkili fula soto jee.